кукольный театр. Это «В гостях у Нюлэсмурта». Это у нас сказ... Финно-угорский. Кез ёросысь Лекомцевъёс финн-угор лулчеберетъя шоркаре буш киын ӧз лыктэ, вуэм куноосты финн-угор выжыкылъёсын тодмато. Екатерина но Пётр кузпалъёс Байтэрекге кыкетӥзэ вуизы. Гуртэ нырысетӥзэ тодматскизы толшор толэзе. Соку Лекомцевъёс ӵектослэсь тодметсэ, финн-угор лулчеберетъя шоркарлэсь тылобурдозэ пумитазы но Байтэрекге вайизы. Выль инлы, гуртлы выль луонлыкъёс кузьма, верало Лекомцевъёс. Мед со улӟиськоз та деревня, мед со привлекательно луоз калыклы но, тӥни, ингож сярысь но, тоже ведь лыктозы татчы ик. И вот и со басьтэм статус со потэ мыным, навечно со. Великий Инмар Байтэрек батыру подарил птицу счастья. 2022-тӥ арлэсь финн-угор лулчеберетъя шоркарзэ усьтон ужрадэ элькунысь но мукет улосъёсысь 300-лэсь уно куноос вуизы. Ужазы пӧртэм азбаръёс, адӟытонъёс, мастер-классъёс. Нош Чечым сэрегын чечыен куноятӥзы. Юнме ӧс муш вордон та гуртлэн одӥгез данъяськымон но адӟем карымон удысэз луэ. Байтэрек гуртын но Байтэрек котырын гуртъёсын туж трос муш вордӥсьёс. И со азьло вашкала удмуртъёс но муш вордо вылэм. И озьы ик асьмелэн Байтэрек гуртмы, гуртмес кылдытэм Тэрек нимо пиосмурт, кудӥз туж ужа вылэм, вордэ вылэм муш и ваньзэсты чечыен куно каре вылэм. Гуртоос но, соин валче быдэс Алнаш ёрос но выль инлыклы шумпото но данъясько. Сӥё-дано усьтон ужрад азьын гурт клубез тупатӥзы-выльдӥзы. Лулчеберетъя элькун министерстволэн юрттэменыз сценалэн катанчиез воштӥськиз. Лэсьтэмын косметический ремонт, со уже бюджетной уксёен районлэн но ведь, главамы соиз понна сюлмаськиз ни. Тани выльдэмын зрительный зал, борддоръёсыз но ведь, фойеын тоже борддоръёс выльдэмын. Котькытын сямен клубъёсын шуод ини, лампочкаос но, ваньмыз ӝуало вал ведь, туннэ нуналлы лампочкаос но, светильникъёс но выльёс пуктылэмын зрительный залын. Финн-угор дуннелэн лулчеберетъя шоркарез нимен пусъем гурт шаерамы кыкетӥез луэ. 2014-тӥ арын та инлыкез Шаркан ёросысь Вуж Быги гурт утӥз. Туннэ байтэрекъёсты быгыос но ӟечкыланы вуизы. И вот со луиз сыӵе вамыш, туж бадӟым вамыш, финн-угор лулчеберетъя шоркар луэм бӧрсямы дорамы ветлыны кутскизы. Куноос ветлыны кутскизы, туристъёс ветлыны кутскизы. Дэмлан потэ Байтэрек гуртын улӥсьёслы, улӥсьёслэн улонзы эшшо но тунсыкогес мед луоз шуыса, эшшо но яркытгес луоз. Со озьы ик луоз, а со озьы мед луоз шуыса, туж бадӟым кулэ кужым, туж бадӟым кулэ чидан и туж трос уж лэсьтоно. Нош лэсьтоно зэмзэ но трос. Ар ӵоже байтэрекъёслы 12 ужрадъёс ортчытоно. Радъяськозы соос толэзьлы быдэ. Матысь дыре, оштолэзе, Байтэрекын финн-угор нылкышноослэн форумзы ортчоз. Нош гужем татын «Байтэрек» нимо бадӟым финн-угор фестивале куноосты витё. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».